Astagfirullahaladzim. Lah mengamuak lu guna merapi pada apa? Oh, beri maaf di sana. Ada hentikan guru sebentar. Masalahnya di nari Sungayang. Oh, keluarga ambo dulu disangka. Rumah ambo di Padang Gontiang di topi selo tu benar. Pas ke rumah ambo aku selo. Ayah tu belum gua ke belakang rumah awak selo tu. Telepon pulang talo. Udah. Oi, Tekang malu udah lah. indah ada di awak aku kesadang magia makan na o kumbang na babadi kajawan 6 juta petang. Bagi makan kemana bawa lah. Itu pe berburu lah ya awak lam janjinya sama Rudin. Tapi awak kape raun. Raun karaun nyak candu berburu tapu dua. Ikut candu lu tapu dua lo. Ayah biskuit salah. Biskuit dari Senayan kok. Dibunuh aja udah. Dibunuh aja udah. Jangan. Bau tang batang lo ha. Bau tang lo. Peraun awak. Iya, perantau Batam lagi tinggi ha. Ay berburu-buru laudan dan di rumah lah tinggal surang. Nanti iya dulu surang. Tapaso dan naik basabah udah rintang bati gadang. Pai tapaso inyak basabah Aja main boya lah. udah rintang de hati gadang. Hai janina dia baik hati, hanya baburu candu ambo. Ondaina dia bungkui lah nasi, udah kababuru hari Minggu ko. Ondaina dia bungkui lah nasi, udah kababuru hari Minggu ko. Kaina bungkui coba juda dina bungkuyan kasa dulu. Manga itu nana dia urui bungkuyan saja persiapan kebaiko. Manga itu nanina urui candu denai ndak bisa dilarang no. Kok ndak bisa candu dah dilarang. Bacarai kita kini kok. Biarlah dan bungkui barang-barang. Kok itu kan dak hati inako. Diobari minggu nyoba buru dan bawa raun indah niyo. Tapaso basabai denai dulu. Turian malati gadang agaknya. Biar basa bala denai dulu. Tarimo saja sudah iko udah marando. Saban lama oi wedang Jawa. Simba abana bini dahen bangku enyo. Inyo de aro buru andaka. Kota sosok kababi ubuko. Karesonaro abana buruan data. Lah ta sosok kababi ubuko. Kok kababuru-buru lauda. Ayunan indah do malara. Lupa lama ayo de bakaja. Sampai juo yo nana bakuma. Lupa lama ya de bakaja. Sampai juo yo nana bakuma. Dapet salamina dari sudut dahen. Nana baju biru itu agaknya. De ulama bali yang jangan samui. Bakurang nana
mambali ayan siang samui la kurang balanjo dan jadino Oi bakurang ya kalai sakete berjoko tak dua mah kita balago Oi janina dia mau upe sebelum nikah kan lado perhitungan kita Oi janina dia mau upe candu ambo hanyo cie baburuko Dima bini indah kama upe anjang maha di balino anjang sudah ulo ete tukang ladongek sayo anjang udah lah salah kire karing yang kawan mana dioy ahanyo ba ada bulia oe denai sato denai kantan tu kulo cari tonyo ba ada bulia oe denai sato den kantan tu kulo cari tonyo lima atia indah kaibo ayo bidan balaran pulo oi bacewe denai baranti minum aja baru denai ndak satu candu denai hanya baburu babi indah bisa dilarang-larang do candu dan hanya baburu babi hanya satu kali satu minggu sayang udah ada denai lah tahu hatinan kare kara sayang udah ada denai lah tahu hatinan kare kara tapi lagi dah urang apa buru babati sayang inyo nyowa tapi lagi dah urang apa buru baba bagi dah sayang nyowa iyo baya dapat lagi baburu tapaso banyak sabari buenyo dek kanda inyo sajonan balaku kanda awak dah dapat sekali tidur kanda sajo inyo dah balaku kanda awak dah balaku bulo tiyo sanjo anjangnya iri nana bininyo basilenga sajo oi ko dapet datarana sakit alun bakajanyo babandi sajo ko dapet dajo tarana sakit nak jadi bakajanyo bali sajo oke oh sebentar Astagfirullahaladzim lah mengamuak lu guna merapi pada apa organ hidup oh beri maaf di sana adientikan guru sebentar masalahnya di nari Sungayang oh keluarga ambo dulu disangka rumah ambo di Padang Gontiang di topi selu tu bonang pas ke rumah ambo ko selo ayah tu belum gua ke belakang rumah awak selo tu
telepon pulang talo. Sabar sana, kandak nalu mulia.